4, 3, Hey, what's up? 2, Lay. 1, go. Okay. Right tayo, Milis, right. GW spec, doy. Mili Teka. di ba? Rep. Pare Nasa amin yung 2 medias, ha? Makuha nila mid ah. Bulag ako. Rep ulit. Okay, kunin namin yung mid. Nandito yung ay, Rep huy. hindi. Sige, ko. Left. Ushio. Sagad mo nga ito, Ushio, yung GT. Kunin mo yung GT. Ginawa ko ano. O, wag na. PvP na tayo. Mage, ready? 3, 2, 1, go. Mage. Follow, doy. Follow, doy. Kaya na naman to. Follow. Wala kalas na. Atin mid. Mid, Pa. hindi nyo tinuluyan. Okay na sa akin. Okay na, doy. Patay na. Yung bill. 3, 2, 1. Go palo sa bill. Go. Nakalayo. Wag. Nakatunog na. Yung mage, katabi ng mau. 3, 2, One. Akin na mid. 1. Go palo, go. Di ba mo pa? Wag na, doy. Yung bill ulit, ha. Yung bill nasa torre ni Carl. Ay, kanila pala yun. Yung likod. Kanila yung likod, doy. Kuha. Yung tore ako dalawa. Sino? Hindi, torre kami, Carl. Ge. Sige mo na. Sa akin. Atras Bilang. sa akin. Ge. Nasa akin, nat. Kata. Sige. Yung mid atin. Atin. Pwede kumuha. Okay. Push tayo. Kata, doy. Palaw natin yung kata. Tara, mage. Mage na tayo, boy. Wag na yung skill, ha. Bill. Three, two, 1. Wag na kalas. Lumayo, doy. Nakatunog. Mage. 3, 2, 1. Kabalo go, mage. Kuwata. Tira, Ushio. Bulag ako. Kahit ako sa Kata, doy. Nakagitna yung kata. Puruan natin. Malapit na sa atin. Patay yung link up, ha. Patay yung auro, ha. Pwede to Bill. Kalas, ge. Pwede Bill, 3, 2, 1, go. Blue. Patay. Pa. Isa pa, yung mage. Push yung mage, doy. 3, 2, 1, go. Go. Bill next. Wala, doy. Hindi na. Hindi na tuluyan. Kata. Tulong na tayo kata. Tore nila gitna ah. Alis kayo. Ay, sinusunog yung kata, doy. Sinusunog yung kata niya. Umalis ako. Patay. Tore nila lang. Yung dilar, doy. Yung dilar. O, tore mo na. Malapit sa atin, doy. Tore na lahat. Pagtripa mo yung mage nila. Ay, yung melee nila pa. -2 tayo, -2 tayo. Hindi pa Push na na. tore. So, Easy. 20 seconds. Sige. Hindi lang sa'yo pa. Tore. Push tayo, milis. Trabaho. Pwede to ah, dalawa to. Dalawa dilar. Okay. Uy! Mage. Pwede mage. Pucha, hindi tinuloy yung tore, doy. tapos kinuha. Sige. Tore lang. Ayan na lang. Araw lang. Mage. Ushio. Abot mo, 3, 2, 1, go. Mage. Kuha, doy. Wala ako. Paano to? Wala. Nakashield na. Dilar AC, doy. Dikitan natin. 3, 2, 1. Go palo, go, Dilar. Dilar. Hindi kaya to? O, kata. Hindi ako matira. Patay. -2 tayo, ah. Atras nyo nga muna. Atras base. Atras nyo sa portal, doy. Atras tayo. Give me tore ako dalawa. Sige. Pwede to. Yung bill. Carl, yung bill. 3, Okay. 2, 1. Go palo, go sa bill. Dalawa yan. Patay to. Bye. Patay. Dilar. 3, 2, 1. Go. Palo to. Palo. Dilar. Huwag mo mapapatay pa, kahit ano mangyari. Wag. Kalas na, doy. 20 seconds yung. Tore. Yung mage. Ay, hindi na pala sa atin to. Okay, kuha. Kuha blue. Nasa akin, ha? Okay. Yung mage, tingin sa mage. 3, 2, 1. Go palo, go mage. Wala, doy. Okay. Sa akin. Mages na lang. Mage ulit. Dilar, AC. Rep mo. Dilar, AC. 3, 2, 1. Go palo, go. Nagtuhan. Palo. Kaya ata to drop, oh. Game, Pau. Shield agad, doy. Sa akin na. Heal mo, Pau. Okay. Bab lang muna, rebab. Bill. Tingin sa Bill. Sa mage na lang, mage. Manapit. 3, 2, 1. Go palo, go mage. Di ba, Pau? Tira. Go. Oy, nakatore sila, doy, ah. Mid. Tore mo na. Inatak lang tayo. Tabi lang tayo, Pau. Ay, Chino? Nakashield na ako doon na. Sige, -2 lang, doy. Atras nyo konti ulit. Atras nyo Atras nyo sa portal. Wala tayong base. Atras nyo lang. Game mage. 3, 2. Kata. Sumakay. Atras. Game. Mage, 3, 2, 1. Go palo, go mage. Mage. Mamatay to.
Dropping. Basag to. Wala doy, Tore, portal. Kakatayo lang. Basag Ito. mo nila. Sige. Blue. Wait lang, Carl. Tore lang kami. Sa akin na. Pagkapasag nitong portal, Carl. File. Game ah, dilar. Dikitan natin, doy. Bilis. Natutore. Game 3, 2, wala, nakalayo, doy. 1, go pala, go! Ay, wag, nakashield, atras nyo. Tore nila yan ah, dalawa yan, inatras na siya, Tore. Kunin namin ah, push namin ah. Sorry ba? Ah. Buwan tumay siya atin GT. Sa akin na. Basag na yung Tore nila sa base ah. Pwede mong backstaban, Carl. Bulag ako, doy. Hindi ako makaraw. Nirestrain ako, Doy. Game bill. Sa akin, Doy. Tingin sa bill, 3, 2, 1, go! Inspect yung bill, doy, counter drop. Sa bill. Tangina, ang bilis ng reflex, doy. Uy, gago. Hindi Pwede ka mag-change target, Lay. Sige. Second reso. Dilar. Wala, atras nyo, wala silang Tore ah. Hinangat na ng ZW yung Tore niya. Game, dilar. 3, 2, 1. Go pala, go, dilar. Alam, doy, nakashield agad. Atras niya. Wala nang katapong kay eh. Atras niya nga ulit. Si Uchiho mo na ano ko, baka mag-HQ. Dilar. Game, 3, 2, 1. Go pala, go, dilar. Biglayin lang. Umi-spike, doy. Yung dilar. AC to eh. Nag-train ako. Laping. May Tore. Sayang. De, Tore, portal. Kuha, doy. Yung Tokbe ah. Yung Tokbe yung tinatarget ng Tore. Naretrack. Game barilin mo, nakakata si ano. Ayun ba. Game, mage. 3, 2, 1. Go pala, go, mage. RJ pa. Wala, doy. Nakaka-shield agad. Kulang. Yung dilar nga, AC, doy. Dilar, 3, 2, 1. Sabay. Go pala, go, nagtuwan na yung dilar. Patay. Isa pa. Game next, isa pa. Bill. 3, 2, 1, go. Bill, likod mo lang, Osyo. Patay. Ay. Game, isa pa, dilar ulit. Wala pang pop, doy. Okay. Yung mage, iwan yung mage. 3, 2, 1, go. Wala pang pop yung dilar. Patay. Patay. Game, dilar. Sagasa na. Kita nyo to? Spike 3, 2, 1, go. All in. Spike, doy. Wala pang support. Umatras yung support niya. Sige. Wala na, nahil. Yung dilar AC doy eh. Kailangan ipilit yung dilar eh. Okay. Pakain mo na yung kata, Uchiha. Game, dilar. Okay, bilang. Sprint ha, dikitan nyo muna. Sprint muna. Tiga. 3, 2, 1, go. Go pala, go. Pala. Ako bahala sa'yo. Patay to, patay. Ay. Game, yung Tore, spike na. CW. Tore mo na, basag. Pa-sure lang. Mili pa. Okay, spike. 3, 2, 1. Go na, palo na. Tira pa. Walang mage to, walang heal to. Tira. Patay. Reset na to. Hindi pa nagko-call, doy. Puso, wala na. Huminto na. Di pa to? Okay, 3, 2, 1, go. Tangan, hindi kayo sumusuko ah. Walang reset. Wala, doy. Huminto na. Okay na yan. Yan. Okay, Ayun na, tagpasan ayun na. mo na. Wait lang, may track, mali